Big up Crosses TV. A be a crosses yuh have over yah, massa. Crosses TV reach. Mi sleep wid one eye open and one eye lock. Mi sleep wid one eye open and one eye lock. And mi nuh sleep bed like she. Mi nuh sleep bed like Spice or nothing like dat. Nothing like dat, because Thursday when mi a leave mi house, mi, Theo, Ethan, a man, and one other big woman deh pon one four-way video call pon WhatsApp. And when she seh so, when she seh so now, and mi call her friend next door. And when mi call her friend bloodclaat next door, I seh it to her friend, and her friend call her and dem call di man. She seh she never tell him so. And di argument deh gone from Thursday. She seh she never tell di bloodclaat man seh she and Theo bloodclaat fuck. Di man seh, di man talking seh she call him and tell him seh when mi a sleep, she and Theo fuck inna her dirty kitchen. Yuh understand? And when mi a confront her, she seh a lie, she never seh so, so why him a tell lie pon her? Him name Mario, we can get him pon di bloodclaat live. Yuh understand? We can get him pon di bloodclaat live. Spice cyaan class mi. Cyaan show inna her house. Spice cyaan class mi a bloodclaat. No gyal weh mi clean up dem nastiness cyaan class mi. No gyal weh mi haffi beg fi wash dem plate cyaan class mi. Eh? No gyal weh mi haffi beg dem fi tidy dem bathroom cyaan class mi. No gyal weh store rubbish, more than bloodclaat rubbish go inna bin cyaan class mi. Dem cyaan class mi. Eh? A eight, mi inna her house. Mi and mi man inna her house inna one room to wiself. And a eight bloodclaat man. A eight man she bring in deh. And di whole a dem fuck her. Di whole a dem fuck her and none a dem nuh gi her a dollar. None a dem nuh gi her a dollar. She wake up di next day broke nuh bloodclaat. So what? She gi mi and mi gi her. Block dat person. So what? A gi fi gi. Block dat person. She gi mi and mi a go block dem. No, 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 no. Yeah. What dem name? Beam underscore, beam underscore. Block dem, block dem. Suck dem muma, man. Block dem. It coulda gone up far. When dem type again, mi haffi a watch dem comment. Listen now. People will seh all weh dem want seh to yuh. The end of the day, people will seh all weh dem want seh. Mi nuh respond. She can't see mi. When mi catch dem, mi nuh need fi press no live and waste up mi time pon dem dirty people deh. More than mi a class dem and bring dem down because dem dirty and dem nasty and dem frowsy. And mi gi her roll on, seh, "Gyal, put roll on under yuh arm 'cause yuh green nuh bloodclaat." Spice, mek we reason now. Yuh nuh remember? Yuh nuh remember? Yuh want mi show yuh di roll on weh mi mek yuh rub on yuh arm di night when yuh a go di dance? Yuh frowsy nuh bloodclaat. Yuh frowsy, Spice. And mi gi yuh roll on fi put on yuh arm because yuh nasty nuh bloodclaat. Yuh can't class nobody. Yuh can't class nobody, Spice. Mek we reason now, Spice. Mek we reason. Mek we reason. A unu claim fi seh unu hot, a unu dis, a unu dat. Memba mi gi yuh roll on, mek yuh rub on yuh arm because yuh seh di bloodclaat bad one a mek yuh arm stink. Stinking gyal. And a good, good bloodclaat roll on mi gi yuh fi rub on yuh bloodclaat arm. Mi a go show di people dem di roll on. Mi a go show dem fi mek dem see seh a nuh lie. Spice, see it a Spice. Spice, yuh memba dat roll on weh mi mek yuh rub on yuh arm? Yuh memba dat roll on weh mi mek yuh rub on yuh arm, Spice? Yuh can't class Tio, Spice. How yuh fi class mi? And mi gi yuh dis rub on yuh arm, di party night, di dance night. How yuh fi class mi, weh a mi bloodclaat gi yuh deodorant fi rub on yuh dirty stinking arm? And a big old bloodclaat 28-year-old bloodclaat green arm bwoy. Weh fi know seh unu fi use deodorant on unu bloodclaat arm. Unu a go amongst people, decent bloodclaat people. Eh? Eh? Unu frowsy. Unu fi lock up now and foul cook fi 10 day fasting nuh bloodclaat. Unu frowsy. Mi nuh want call mi name inna unu stinking mouth because at the end of the day, none a unu can't see mi and lick mi nuh bloodclaat. 'Cause if unu lick mi today, unu haffi lick mi tomorrow and it haffi continue nuh bloodclaat in America. Because anyway mi see unu, mi a fuck unu up. Yeah, mi a fuck unu up in America. Yeah, so mi nuh want call mi name inna unu mouth. Don't call mi name inna unu mouth, because mi nah look no problem wid unu. Mi nah call unu name. Mi nah press no live wid fi unu. So nuh call mi name inna unu mouth. Yuh understand? Mi tell unu already, yuh know. Mi have whole heap a things fi accomplish inna America, yuh know. So mi nuh waan unu call mi name inna unu mouth. Yuh understand? Don't call mi name inna unu mouth, because mi and yuh know. Mi and yuh know, and God know seh mi rub this under yuh arm di night when yuh a go 16 dance. This, mi rub it under yuh arm. Mi rub this under yuh arm, Spice. This mi rub under yuh arm, because yuh seh di one weh yuh have a mek yuh arm stink. Yuh seh di one weh yuh have it mek yuh arm stink. Yeah, di one weh yuh have it seh it mek yuh arm stink. Unu can class mi. Unu inna category fi class mi. Unu inna category fi class mi. Memba seh when guest a come over yuh yard, a under di bottom a di sink yuh hide dirty plate and dirty pot and dirty this and dirty that. Yuh can class mi, Spice. Eh? Weh mi do unu inna life? Weh mi do unu? Unu love mi, man. And stop call mi name inna unu dirty mouth. Mi a call unu name pon live? Mi a go live fi unu? Nuh call mi name inna unu mouth. Because mi cyaan get up every day a call somebody name, at di end a di day, mi cyaan lick dem. Then why di sense mi a call dem name and mi cyaan put mi hand pon dem? Dat mek sense? Dat mek sense? Spice, nuh call mi name inna yuh mouth. Because unu nah buy deodorant, unu nah brush teeth, and unu a show toothbrush and tooth this and tooth that. Nuh call mi name. Mek mi deal wid dem, nuh, man. Boy, Jesus Christ. Tio, gi mi a chance, nuh, man. Jesus Christ. Let mi deal wid dem. Yuh have a live, yuh can press a live. Mek mi deal wid dem, nuh, man. Spice, yuh never mek mi cook mi dinner yet, a bloodclaat. Spice, di four corner inna Spice house have one bloodclaat hill a dirty clothes. Di hill a dirty clothes inna Spice house taller than Blue Mountain hill a Jamaica. Di hill weh inna Spice house wid di dirty clothes tall over di Statue of Liberty, nuh. Class mi, cause hear why Spice cannot cook and Spice cannot boil cornmeal porridge, a bloodclaat. Yuh understand? Spice cyaan rub mi out because hear why. When Spice mother neglect her from she born till now. Spice mother neglect her from she born. Spice cyaan show inna her bathroom. Right now inna Spice bathroom want some bloodclaat, good bloodclaat scrub. Eh? Look pon mi. Look pon mi, people. Look pon mi nuh, bloodclaat. Look pon mi nuh, bloodclaat. Mi pussy good and mi can suck mi man cocky good nuh, bloodclaat. Eh? Dirty Spice cyaan argument wid mi. Dirty Spice cyaan argument wid mi and germs a blow her weh. She nasty till she nastier than di nastiest. She cyaan class because she nuh boil cornmeal, she fry cornmeal. She cyaan class mi, cause hear wah, she nuh pressure oxtail, she pressure fish. She fry oxtail and pressure fish nuh, bloodclaat. Eh? Oh, Spice come class mi. And no man nah walk wid Spice. No man nah walk wid Spice, not even when light gone and when light on. No man nah put Spice pon her back and fuck her and kiss her nuh, bloodclaat. Spice can class mi and she nah no man a cook for. Eh? Di way mi can cook nuh, bloodclaat, Tio always want mi cook him food. Di way mi can cook, mi man always want mi cook him food nuh, bloodclaat. Him nuh want cook, him want mi cook. Spice can class mi. Spice can class mi and Spice nuh know fi clean up turkey neck. And Spice lazy fi clean house. Eh? Eh? No man never choose Spice yet, a bloodclaat. Wah mi seh? Mi born good looking and get God blessing nuh, bloodclaat. Eh? Mi born good looking and get God blessing nuh, bloodclaat. No man never tell Spice seh a nuh him choose her, a him heart. Tio tell mi dat. A nuh Tio choose mi, him heart. So anybody him heart choose, mi haffi stay wid dem until death do us part. Spice, people, mi a season up a meat yah. Eh? Spice can class mi. Eh? People. Look yah. Look yah. Spice can class mi. Spice can't argument wid mi, eh? Spice can't bloodclaat mi. Look at the people dem a talk bout yuh G-string. Look at, look good inna yuh G-string, eh? It haffi cheer fi mi. No, look here, stay good there, look at G-string. Of course. Of course. Yeah, mi have a pussy good, my man. Mi have a pussy good as my man see mi, him waan fuck mi. Eh? When gyal want good man waan live inna it like cheap, no blood. Yeah. When gyal want good man waan live inna it. When gyal see man waan do out gyal. I want mi to Spice. Yeah, man. Spice know fi season meat. Spice know fi clean up chicken and stab up chicken and mek di season go down inna it. Eh? Oh, Spice come class mi. And Spice can't boil cornmeal porridge. Eh? Oh, Spice, a big, big New Year's Day. I don't know go cook so she can have a New Year's dinner. Oh, Spice come class mi. And mi nuh haffi sell mi body here in America fi eat and drink and wear clothes. Your house full of grocery liquor. Eh? Eh? And mi house nuh dirty. Spice can show in her toilet bowl. Look inna mi toilet bowl, people. Spice can show in her toilet bowl. Look here. When yuh see underneath it clean up under dem place, yeah. Look. Yeah, Lord, look, look, yeah, clean people already. But look inna mi bloodclaat shower. Look here. A bare new, a bare woman clothes. A bare new clothes inna this. Nothing inna this nuh wear yet, a bloodclaat. Uncle the Tom. A bare new clothes. Eh? Spice can class mi. Mi fridge nuh dirty. Look at it. Look inna mi fridge, people. People, look inna mi fridge. Spice can class mi. No, liquor, your house full of groceries. Spice can class mi. Spice can class mi. People, look inna mi microwave. Look inna mi microwave. Spice can't do dem left up here, so mi shouldn't even argue wid her. If mi drop down a road, mi can. Look inna mi shelter, shelter mi inna. Look inna mi. No, look, Spice nuh curtain dem nuh white, so look. Spice curtain, yuh see mi curtain bottom dem dirty. Oh God, big up Donna, Donna, big up. Look here. Remember West Kingston we born and grow. See mi nice clean mother deh. Spice can show one picture wid she and her mother. Donna, big up. Donna. Spice can show one picture wid she and her mother. No. Spice her mother neglect her from she Donna have a corner inna likkle house fi herself. Look on the floor. See mi receipt here. See mi receipt here. Donna have corner inna likkle house. See Donna corner deh. Donna have all two corner Donna have. See Donna, see Donna deh so again. Spice have picture wid her mama. Eh? Spice can class mi. Your wall clean, look like take care of your place though, mi nah tell you. Spice, look pon the wall dem inna mi house. The wall, unu see the wall dem black? Look, you take care of your place. Look pon the wall dem. Look. Look. I like that progress. You're going to go see some man a progress. Mi come in here come see this and mi buy that one and put it up here so. 'Cause mi want another one. And look here, look pon mi towel. Look pon mi towel. Spice can't show her towel dem. Look. And clean, sir. Look pon mi towel.